Çin'de ise bir uçak kalkış sırasında arızalandı ve bir anda alev aldı. Ekipler uçaktaki 122 kişiyi alevlerin arasından kurtarmak için saniyelerle yarıştı. Kalkış sırasında alev alan uçak Çin'in yüreğini ağzına getirdi. 113 yolcu ve 9 mürettebatla pistteydi uçak. Aniden pistten saptı. Tam o sırada motordan alevler yükselmeye başladı. Pilotlar kalkışı son anda durdurdu ve sonra alevlerle amansız mücadele başladı. 40 kişi yaralandı ama neyse ki tahliye başarılı şekilde tamamlandı. Tibet Hava Yolları şimdi kazanın sebebini araştırıyor.